Donni Sigurðsson. Donni, síðasti leikur, það var á móti B í Bólungavík hérna á Þórsvelli, síðasti leikur fyrir Vestló, þá var samkvæmt flugeldasýning hjá ykkur, mikill markaleikur, en það má búast til að verði meiri mótspilna sem mætir okkur á morgun þegar að ég sækjum Fjarðarbyggðin. Já, ég held að það verði mjög erfið leikur. Mér fannst B.I. standið sér vel í fyrirháleik, í síðasta leik, svo erum eftir mér saman út að þá fannst mér við ganga á lagið og kláruð þannig leik snildarlega vel. Og hérna, en ég samfærum það að Fjarðarbyggð leikurinn, það verði ekki svona stóra tölur í þeim leik. Og þeir kannski eru minnur þess hvernig leikurinn var hérna á Þórsvelli. Brynjar þjálfari þeirra, hann líkti þessu við að þeir hafi verið harfir undir tönnis og harfískunni sem að borða í viðtali á fótbolti.net og hefur verið sparkar út úr leiknum fullonir spolti. Maður þá ekki búast í því að þeir vilja launa okkur lambi gráa á morgun? Jú, algjörlega. Þeir hérna, koma dýri vitlisir. Þeir eru lið sem eru engu að tapa í þessu leik og hérna, þannig sett því að þegar býst engi við einuninn inn á þeim er rauninni svo sem eins og okkur. Nema við sjálfur og þetta verður mjög leikur, þeir koma dýrvitlisir og eins og þú segir ætla að launa okkur lambi gráa og sparka okkur til leiknum og mögulega að reyna að matsa baráttuna sem við gáfum þeim í síðasta leik og hérna sem við spiljum við þá en við erum staðanum því að mæta því strax og hérna gefa ekkert eftir við erum segastir Þeir eru hörkuð segir, þetta er lið sem kom upp bara annarri deild og þeim var ekki spá góðu gengi í voru ef maður rétt og þannig að þeir hafa gefið því langt nefn og bara staðið sér feiki vel. Það eru bara mjög flott lið, bara virkilega vel skipulagt, vel þjálfað, í hrikalega góðu formi, flotti strákar sem hafa alltaf sanna og hafa gert það bara mjög vel í sumar og staðið sér bara rúsalega vel. Þannig að þetta verður mjög erfið leikur. Ég viss það að þetta verði einn af erfiðustu leikjónum sem við spilum núna í þessari umferð, seinni umferðinni þar að segja. Því að þetta er, eins og ég sagði, lið sem ætla sér skoða hluti, þeir eru búin að styrkja sig, ekki bara í lyftingarsalnum eins og Brynja vinur minn orðaði um daginn í viðtali á fótbolti.net, heldur eru þeir búin að styrkja sig mann, þeir fengu sænska miðjumann sem ég hef heimildi fyrir að sem mjög öflugur og þannig að ég gerir fastlega ráð fyrir því að þeir verði betri heldur en þeir voru síðast þeir komu hérna. Svo það náttúrulega orðið pínu breytingar í okkur, Gísli Páll verður ekki með, hann farinn til Ameríku í nám og manni ekki enn orðin klár, þannig að, en við erum svo sem bætti okkur, við fengið Þór frá síðasta leik og svo hann Alfons. Já, Þórður eru búin að vera góður í þessum þrem leikin sem hann hefur spilað með okkur, búin að vera mjög öflugur og hann mikill leiðtogi í liðinu og allt þetta, ég sem ég sagt áður og vissulega hefur við mist menn en það er sama og hefur gerst í allt sumar að við höfum alltaf fundið nýja flotta og erum með nýja og flotta stráka sem að taka bara við keflinu Siggi Marino er í banni þessu leik til dæmis og það verður mjög öflug leikum að segja um hans stað sem að ég gera fasta ráð fyrir þessi dýrvitlu sem við erum ekki búin að fara að spila þannig að við mætum með 11 mjög öfluga leikmenn á móti þeirra öflugu 11 leikmennum og það verður góður leikur Þú lofar að hörku leik, ég heyri það. Ja, ég skal allan lofa því að það verður hart takist á og það verður allt gefið leikinn því bæði lið ætla sér að vinna. Það er ekkert annað í boði hjá báðan liðum gerir fastlega ráð fyrir og þeir töpuðu hérna og okkar heimavelli og þeir ætla okkur ætla að sér klárlega ekki að tapa á sínum eigin heimavelli verandi búin að tapa svolítið að leikjum þar og gerir fastlega ráð fyrir því eins og ég segi og held áfram að segja og mun segja mínum mönnum eftir að þeir koma dýrvitlusir í leikinu og við þurfum að matcha það leið. Donni, farðu dýrvitlus austur, sættu 3 stig og komdu sallarólugur heim og förum okkur ekki að voða í umferðinni. Það er rétt, ef við pössum okkur á því, ég má aldrei láta kappi byrja fyrir nóvilið. Gangi ykkur vel. Takk fyrir það. Halldór Orri Hjaltason. Markaregn í síðasta leik. 6-1 á móti B.I. Bólungavík. Það má nú eiginlega búast því að verði ekki alveg svona leikur á morgun þegar ég fari og sæki í Fjarðarbyggð. Nei, ég reikna nú með að hann verði lítið jafnari. Þegar þeir komu hérna í vor, það var hörku leikur þó við hefðum 2-0-7. Við þurftum að hafa fyrir hlutum. Já, við þurftum að gera það og ég reikna fastlega með því að við þurfum að gera það líka á morgun.
Hvað það sem og heldur að hver líkillinn að því að hreinlega ná góðum úrslitum á morgun? Hvernig þurfum við að taka á þeim? Ég meina við þurfum bara að fylgja skipulagi og matcha það í baráttu. Hann talaði nú það að einmitt hérna þjálfari þegar þeir komu hérna voru, þeir hefur verið sparkaður út úr leiknum. Þannig að það má eiginlega búast því að þeir mæti kolvitlusi til leiks þegar þeir komið á eskjúvall. Já, það kemur svo sem ekkert óvart eða ætlið eitthvað að sparka okkur niður eða eitthvað svo leiðis. En já, þetta verður örugglega hörkuleikur. Þú ert klár? Ég klár. Heldur þessi ekki, ekki stemmingi þannig hópnum eftir svona leik eins og síðasta, menn alltaf sér ekkert annað sigur? Ég trú engu öðru. Þóri, gangi ykkur. Takk fyrir það.